Bakit? Iniwan ikaw ni mama? Ah? Ah? Iniwan ka ni mama? Iniwan ka ni mama? Ah? Grabe. Nagsusumbong ka na. Marunong ka na. Iniwan ikaw ni mama? Saan nagpunta si mama? Iniiwan ka lagi, no? No? Wawa naman yan. Iniiwan ni mama lagi. Kawawa naman. Kawawa naman sayon. Iniiwan mama lagi. Tulog ka na ulit. Tulog ka na, di na ako aalis. Oo nga. Di ka naman mabiro. Para lang bumili ng... bumili lang mamagatas. Iyak naman yan eh. Gusto laging sama. Sorry. Sleep na yan ah. Love you. I love you. Mariceliit. Mariceliit. Oy! Ano ba yan? Laki naman ang mukha na yan.